Nos ta gradisí bosnan ku bosan ta presente awe un bia mas serka nos pa nos bai kuminsá ku e konferensia di prensa di awe tardi. Nos promé invitado ta nos Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Higiena ku ta señora Zita Jesus Leñitu. Pues mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister pa asina e por hasi su disertashon. Masha masha danki. Bon tardi tur presente. Mi ta contento di ta aki y na mi prome conferencia di prensa como Minister di Salubridad y awendia tambe Minister di BPD. Den e periodo cu mi ta sinta como Minister di Salubridad mi a pone en todo caso algun prioridad pa por logra den e periodo aki. Un di nan ta e hospital nobo, e di dos ta sòru pa kuido den salubridat, den kuido di salubridat i espeshalmente pa loke ta trata e kuido di dòkternan, e kuido kaminda ku nos hendenan no ta warda asina tantu pa nan por yega na un dòkter. Anto komo di tres, naturalmente, ta fortifikashon di e Ministerio di Salubridat. Mi ta keda na e parti di salubridat so awe, pasobra awe nos ta bai papia riba e akshonnan ku gobièrnu, ministerio, ta bai tuma pa kumpli ku puntonan básiko pa por sigui garantisá kalidat den kuido. Na mesa mi tin Dòkter Joe Alcalá, ku ta sectordirecteur Gezondheid interino, direktor di sektor di salubridat interino, Dòkter Joe Alcalá, i na mi man robes mi tin inspektor Dòkter Gershi Pereira, inspektor di salú tambe. Un di e puntonan di lansa di mas prinsipal den e maneho ku nos ta hiba ta pa garantisá kalidat di kuido na komunidat i tuma e akshonnan pa esakinan por ta duradero. Den e kaso aki awe nos ta bai papia riba implementashon di e lei big. Anto big Ta e lei aki ta nifiká Landsverordening Beroepen in de Gezondheidszorg, BIG, big. Literalmente ta e ordenansa ku ta atendé profeshonnan, profeshonalnan den salubridat. Resientemente Mi mes komo minister huntu ku mi ministerio a informá e gruponan di profeshonal den kuido, rekonosé ku gobièrnu ta bai ta bai kana dos trayekto den kuadro di esfuersonan pa garantisá e kuido di kalidat na pueblo di Kòrsou. Nos a papia ku spesialistanan, e vereniging di spesialista, nos a papia ku e vereniging tambe di dòkternan di kas, ku parteranan, dentistanan, komo algun di e profeshonalnan i esunnan ku en todo kaso ya kaba tin un ordenansa nashonal pa nan. E trayekto ku nos ta bay kana aki tin dos área, dos banda. Unu riba término kòrtiku i e otro riba término largu. Loke ku nos a informá nan ta ku nos ta bay inventarisá e den e den e término riba término kòrtiku nos ta bay inventarisá e grado den kua profeshonalnan rekonosé pa lei pa e lei den kuido aki. Ku nan ta kumpli ku e loke mínimo ta rekeré di nan pa nan por ehersé nan trabou. Anto riba término largu nos ta bai sigui den un trayekto ku ta dura minimal un aña pa finalisá e implementashon por fin di e lei big aki, di e lei di e profeshonnan den salubridat. E ta importante. inisiá e dos trayektonan aki basá riba resultado di un ouditoria ku a tuma lugá. E ouditoria aki a keda realisá pa Inspekshon di Salubridat den koperashon ku e grupo di profeshonalnan den sirugia. I aki ratu di mes Dòkter Pereira ta duna un splikashon mas detayá di esei kon un un ouditoria asina aki ta kana. Loke ku e ouditoria a demostrá ta ku tin márgen pa mehorashon. Komo tal a traha un plan di mehorashon riba entre otro e forma di koperá interno, e komunikashon i koperashon ku terser ora ta perkurá pa kuido. E lei beg i verifikashon di kumplimentu minimal, nos por bisa riba esaki lo siguiente, Na 2009, den tempu di Antias Hulandes, a aprobá e lei beg. Manera nos a bisa kaba, e ta e ta regulá e kalidat i tur e faktornan ku ta rekerí pa perkurá pa kuido ta di kalidat óptimo. Pero, Kòrsou te ku awe no a duna kontenido kompleto na kumplimentu ku e lei aki. Anto nos ta nos ta haña ku awor aki sigur ta un momento i un bon momento pa sòru pa e lei aki keda implementá i kuminsá traha manera ku nos tine reglá den e lei. Ta netamente e desishon aki nos a tuma pa por garantisá kalidat di kuido na nos pueblo riba término largu sigur. Debí ku e trayekto pa realisá e lei aki ta preskribí algun stapnan, e ta tuma tempu i e promé kos naturalmente ta ku nos ta kuminsá e trayekto pa verifiká ku tur e profeshonalnan ku ta keda reglá den e kuater ordenansanan nashonal ku mi a menshoná kaba, di partera, di dòkternan, di botikanan, dentista, ta kumpli ku loke minimalmente ta rekerí pa nan ehersé nan funshonamentu. Mi ta kere ta bon pa nos aklará e parti aki. Den e kódigo di entre otro dòkternan, i ora mi bisa dòkternan mi ta mi ta bisa tambe di mi espesialistanan, tin pará ku e profeshonal tin e deber di sa kiko lei ta preskribí pa e por ehersé su trabou. E lei ta preskribí ku e médiko mester laga registrá su mes den e pais kaminda el a risibí su diploma. Si e médiko su diploma no ta di un universidat hulandes rekonosé, pero ta di un otro un pais. Es desir, nos durante añanan i tempunan tin un lista Di tur e universidatnan ku Kòrsou ta i a yega di rekonosé, esaki ta poné den un ordenansa tambe. Den kaso ku un profeshonal asina aki a wòrdu permití pa traha den e pais, nos ta asept'é na Kòrsou. Esei ta e manera ku nos ta traha. Ministerio te awor akinan semper ta kontrolá e papelnan i ta sertifiká e diploma. Banda di esei, pueblo di Kòrsou por konta ku e inspektor ta hasi su inspekshon liber, e ta vigilá e kalidat i ta tuma akshon apropiá. Den kaso ku tin kualke desviashon, e ta tuma su desishon. I esaki ta independiente di minister, di ministerio ku tur eseinan, pasobra un inspekshon ta traha riba su mes. I men di un minister no por disidí bisa wèl tin akinan bo ta hasiendo bo trabou inspekteur, ba duna un un aanwijzing òf ba bisa un profeshonal algu, minister ta bai disidí awor ku ta trese kambio den esei. Esei no por. E inspektor ta traha su trabou independiente. E ta liber pa e vigilá e kalidat. Di kuido. Resientemente, konforme e outoridat di e inspektor, den e kaso di no kumplimentu ku e lei, e inspektor, i den e kaso kinan señor Pereira, a tuma medida pa garantisá e kalidat di kuido. Di manera mi a bisa awor ei e maneho ta ku e minister no, ni ministerio tampoko, no ta bai den detaye riba un kaso spesífiko. Pero si bo ta mèldu ku tin algu òf un aanwijzing ku a keda duná. Awe ta un dia hopi importante pasobra e parti aki di pone e lei beg i kaba e trabounan kuminsá sosodé pa por laga e lei aki kuminsá funshoná manera el a keda aseptá na 2009. E ta masha importante pa tur hende sa ku e lei aki ta bini, ta keda implementá mas mas aleu i tambe ta masha importante loke nos a ripará e último tempunan aki ku tin hende ku por ta ta duda den e kalidat di kuido ku nos tin na Kòrsou. Anto mi ta kere sigur komo e minister enkargá i ministerio mi ke enfatisá ku nos kalidat di kuido no ta den diskushon. E ta na un nivel haltu i hasiendo uso di e lei aki pone e lei manera mester ta den funshon, aun mas nos por ta garantisá ku e lei ku e kuido ku nos ta duna ta keda tambe riba e kalidat ku nos tur ke. Nos ta hasi esaki tambe den kuadro di e transparensia. Pasobra e lei beg aki, mi ta kere aki ratu dòkter Alcalá ta duna un tiki mas splikashon tokante di e lei mes aki. E lei aki esnan ku konosé un lei beg, manera esun di Hulanda, e ta garantisá ku na bo kas sintá bo ta bai riba internet, anto públikamente bo por mira un profeshonal ku ta duna abo kuido, kita su papelnan, kon e ta registrá i tur kos. Anto einan nos tambe tin ku yega. Pa abo tambe ora bo bai un dòkter òf ora bo bai kualke otro profeshonal den kuido ku bo por sa presisamente ta kende ki ta, kisa su diplomanan ta, kita su eksperiensia tambe den trabou. Pa terminá mi ta bisa, i mi ke pa esei ta un puntonan hopi hopi bon kla dilanti, manera mi a bisa hoy kaba, kalidat di kuido no ta den diskushon. E kalidat di kuido ta garantisá dor di e manera ku e inspektor di salubridat ta ehersé su trabou independiente. E lei ku ta regla institutonan di kuido ta pone e instansha di kuido responsabel pa e kalidat di kuido den su instituto i ademas e profeshonalnan den e diferente profeshonnan tambe tin responsabilidat pa vigilá otro. I nos tin un historia ku esaki a funshoná semper i te awor. Anto awor aki ku e medidanan aki ta mas mihó so e por kuminsá funshoná. Gobièrnu ku e desishon i pasonan aki ta suprayá su kompromiso ku kuido di nos pueblo. E ta trese klaridat pa e profeshonal afin ku e por dediká su mes na loke e ta yamá pa hasi, esta duna kuido di kalidat na komunidat di Kòrsou. Yawe tardi nos ta aki tambe pa asina ei den e kaso di e lei beg, Dòkter Alcalá duna tòg un tiki mas splikashon di e lei aki den su detaye kon ta bay atendele. Anto pa despues di esei nos pasa over tambe na Dòkter Pereira ku ta splika kon e ta hasi su ouditoria i kon e ta traha, anto e pa despues nos habri pa preguntanan ku boso por tin. Si, bon tardi. Danki, señora minister. Pa kuminsá, nos pais te ainda tin kuater lei ku ta rekardá, regardá eigenlijk trahadónan profeshonal den kuido. Manera señora minister a bisa, ta leinan ku ta regardá botikario, dòkter, ku ta inkluí tantu dòkter di kas komo spesialistanan, tur dòkter eigenlijk, parteranan, anto ku dentista. Esei ta kuater leinan ku nos tin. Riba e kuater leinan eigenlijk inspekshon por kontrolá kalidat tambe. Nan ta leinan ku nan edat, tin di nan ku ta di aña 34, esun di médiko di aña 58 i esun mas resiente di aña 69. Nan tur ta diferente, nan tur tin un otro manera kon ta rekonosé e diploma di un di e profeshonalnan ei. Tin di nan pa medio di e diploma so, e kòntròl di diploma, tin di nan medio ku nan mester hasi un èksamen, anto tin di nan por minister mes por eigenlik rekonosé un profeshonal den kuido, ora mester. Entonces tin diferente manera, tin diversividat. Esei ta un dje kona ku eigenlik hopi aña a bisa kaba ku no ta kompletamente korekto. Un dje motibunan dikon a bin ku bes ta un dje eseinan, pa uniformá kon ta rekonosé e trahadónan profeshonal den kuido. Pa tin un sistemátika pa kon ta rekonosé nan. Esei ta unu. Di dos motibu bebé ta ku bo ke rekonosé e otro profeshonalnan den kuido tambe, ku nos no tin lei p'e. Anto e parti di e beg manera a wòrdu traha den 2009 ta regardá tur profeshonal den kuido. Tur hende ku hasi un estudio anto ku ta ehersé un profeshon den salubridat mester wòrdu registrá den e sistema, sino e no tin mag di traha den e pais. Esei ta men tambe pa dietistanan, pa psicólogonan, pa ortopedagogen, logopedisten, tur eseinan ta bai kai bou di e werking di e beg. Esei ta di dos aspecto dikon e beg mester a bini. Di tres aspecto ta ku e lei di beg, Beroepen in de Gezondheidszorg, ta mara bo na ku bo tin ku registra En promé instancia pa bo reconoce, si no bo por tra, y despues di esey cada 5 aña por lo menos bo mester re-registra di nobo. Esey ta mescos cu na Hulanda. E ley di BG a bini paso e ley di uitoefening, mane nos tin awor aki, una vez bo diploma wordo reconoce, bo ta keda eigenlijk bevoegd, mane nan ta bisa. Bo tin e diploma, bo ta keda valido te ora decidi of ripara cu bo no ta haci bo trabou bon. E no ta mará na niun eksigensia verder. Dus si bo keda 20 aña ta traha òf bo a stòp 10 aña di hasi bo trabou, despues di 20 òf 10, 15 aña bo ke traha di nobo, bo diploma ta keda bálido. Esei ta kosnan ku no tabata konsiderá komo kosnan positivo pa ku kalidat di kuido. Den e bes esei ta bira diferente. Aunke bo tin bo diploma i bo a wòrdu rekonosé un bia, kada 5 aña tin sierto kosnan bo tin ku kumpli kuné pa bolbe registrá. Solamente si bo registrá di nobo i haña ku bo ta kumpli ku eksigenshanan, bo por sigui ehersé bo profeshon. E motibunan i e konan ku nan ta wak hopi be ta kantidat di ora ku bo ta traha den e trabou, pero tambe rekapasitashon ku bo tin ku kumpli obligatoriamente. Tin be tin di aber ku kon bo ta traha ku otro, si bo ta traha ku otro spesialistanan, por ehempel, ku ta kontrolá bo trabou. Pa dòkternan di kas na Hulanda, por ehempel, tin di haber ku praktijkakreditatie, dus e ofisina kaminda bo ta trata mester kumpli ku sierto normanan. Ta p'esei eigenlijk e BGWet ta un lei di kalidat. Bon, e ta nabo muchu mas tantu invalsu, mas tantu manera pa bo atendé ku kalidat di kuido. Awor, tin hopi profeshonal den nos pais. Den kuido. Tin diferente di nan. Anto p'esei e introdukshon di e BG a tarda un tiki pasobra bo tin basta trabou pa atendé e diferente profeshonalnan den kuido. A disidí pa hasiel den un forma di stapsgewijs, den diferente fase, den kual en todo kaso lo kuminsá ku e promé kuater nan ku nos tin kaba lei p'e, komo a menshoná kaba, anto despues lo sigui desaroyá e registronan pa e otronan, e enfermera, tur e otronan ku bo a menshoná kaba. E idea ta ku probablemente lo tuma mas o menos, manera señora minister bisa, ongeveer un aña pa habri e registronan. Loke si a tuma lugá kaba, antes di a sosodé aña pasá, ku ta tin un komishon ku a traha kaba riba e parti di implementashon di e beg, anto a implementá tur e artíkulonan di e begwet ku ta regardá kalidat di e uitoefening. Dus loke tur e profeshonalnan ora nan ta trahando lo mester mantené nan mes na dje pa ku kalidat. Ku nan mester registrá e pashèntnan su dato na drechi, ku entre otro nan mester sòru pa tin duna informashon korekto, diferente aspekto di kalidat, eigenlik a wòrdu publiká den un landsbesluit aña pasá kaba. Anto eseinan ta na vigente. Ta e registronan ainda no a wòrdu habrí. Anto esei ta un trayekto ku mester bai kuminsá pone mas trabou riba dje, anto pa purba realisá esei den un término di mas o ménos un aña pa kuminsá habrí eseinan. Manera señor a splika tambe, e registro lo bini, òf e no a splika pero nan a bisa esei, e registro ei ta bini na Inspekshon di Salubridat. Nan lo mantené e registro, anto seka nan ta obligatoriamente pa registrá, sino nògmas, aunke bo tin un diploma, bo no por traha den pais aki den kuido. So mi kier laga e te akinan pa ora. Dank u wel, mevrouw de minister. Bon Kwaliteit van zorg. Als de inspectie kijkt eigenlijk altijd naar vier basisprincipes in de zorg. Dat gaat over kwaliteit, veiligheid, continuïteit en toegankelijkheid van de zorg. Binnen CEOS grijpen we als inspectie alles aan om de kwaliteit verder te borgen en te ontwikkelen. Zo ook recentelijk nog weer een aantal voorvallen, op grond waarvan we inspectie samen met de Raad van Bestuur van CEOS praten over hoe kan het beter, hoe moeten we het anders regelen dan het tot nu toe geweest is, waardoor er meer vertrouwen gaat bestaan bij patiënten die zich aan het CEOS toevertrouwen. In het kader daarvan is in dit geval recentelijk een hoogleraar uit Nederland gekomen, uitgenodigd om een audit te houden, een kwaliteitsaudit te houden, om te kijken waar er verbeterpunten zijn. En als ik zeg waar, dan gaat het meteen over heel veel dingen, want er wordt uitgebreid gekeken. Er is intensief gesproken met allen die zich bezighouden met de kwaliteit van de zorg. Van de specialisten tot alle medewerkers van de OK, de huisartsen, de verpleeghuizen, iedereen is gesproken. En daar komt een verbeterplan uit. Daar wordt op dit moment aan gewerkt. En gelukkig is het ook zo dat degene die die audit heeft uitgevoerd ook regelmatig gaat terugkomen. Dus er zit ook continuïteit in de bewaking van de voortgang van die verbeterslagen. Want we moeten nogmaals alles aangrijpen binnen het CEOS om alle afdelingen uiteindelijk zekerheid te kunnen laten bieden over de kwaliteit van de zorg. En kwaliteit van zorg, en de minister is daar zelf een exponent van, die heeft het me nog gezegd recentelijk. Het gaat niet alleen maar over de techniek van de medisch specialist, maar het gaat ook over hoe worden patiënten behandeld, hoe worden ze bejegend, hoe wordt er met ze omgegaan, hoe wordt er met ze gesproken en hoe wordt er naar ze geluisterd. Dat zijn allemaal onderdelen van kwaliteit van zorg. Je wordt niet alleen maar beter van een naald en draad, maar je wordt ook beter door een lieve verpleegster aan je bed. Dus dat zijn allemaal onderdelen van de kwaliteit van zorg, nogmaals. Daar zijn we op dit moment aan het werk. En laat ik even de brug maken naar de wet BIG en het traject waar we nu voor de korte termijn aan werken. Je kunt niet alleen maar kijken naar hoe wordt er door mensen gewerkt, maar je moet ook kijken hoe zijn ze opgeleid. En kunnen we ons vinden in het opleidingstraject wat mensen hebben gevolgd? En zijn we het eens met de universiteit waar ze geweest zijn? Vandaar, zoals ook door dokter Alcalá is uitgelegd, de lijst van universiteiten die door Curaçao zelf, door deskundigen op Curaçao zelf, wordt samengesteld. Die buitenlandse universiteiten worden dus beoordeeld. Alles is erop gericht om ook in de basis, dus in de kennis waarmee mensen uiteindelijk in het ziekenhuis komen, gaan werken met de patiënten. Dat is het traject waar we op dit moment mee aan de gang gaan en waarvoor we dus ook door de wet BIG een verdere versimpeling willen en daardoor ook een betere uitvoering willen van die primaire, basale kwaliteit van de zorg. Dat het niet aansluit op zoals we in Curaçao willen dat het is. En om die reden moeten we daar dus inhoudelijk naar gaan kijken wat nou feitelijk de situatie is. En dat is onderwerp van studie nu op dit moment. Sí, vale. Señora, me quiero hacer pregunta a lo siguiente. Tem duas coisas jugando, não? Senhora trece é lei de BIG, pero a comunidade aqui está hopi cansada e fada daarover de situação que tem com o dokter não. Nós não temos suficiente dokter para atender a qualidade de serviço. É submente internet, o papel de dokter, está mais bonita, pero Ke tal e kalidat di servisio ku ta duna, e e e wachtlijst ku tin dòkternan, e kos ei tin ku wòrdu atendé mas pronto posibel. Di otro un banda, bo tin tambe e diskushon ku tin entre SONA i tambe e asuntu di hospital nobo ku Berenschot no ta di akuerdo ku otro einan. Mi sa si señora por duna nos splikashon kon e status ta, kiko ta bay pasa? Ok, mi ta kere e laga nos kuminsá ku e promé pregunta. E pregunta ta tokante di e e manera ku e komunidat ta eksperenshá e kuido na Kòrsou. Mi ta kere awor ei dòkter Pereira a bisa ku mi a papia kuné tokante di esaki. Un di e kosnan ku nos Mi a duna esei, mi a indiká esei tambe awor ei ora mi a bisa kiko ta e prioridatnan ku mi a pone komo minister pa traha riba dje riba término hopi kòrtiku. Ora mi a tuma e funshon aki, tabata ku durante di kampaña elektoral un di e kosnan ku mas a bini dilanti tabata e manera ku e pueblo ta eksperenshá ku nan no ta haña un dòkter mira n'e momento ku nan lo kere i ku nan tin ku warda asina tantu riba vooral spesialista. Anto esei m'a pone komo un prioridat haltu den e totalidat aki. Esaki ta un aspekto di dje, ke men di no ta ma motibu di awor aki un un geval ku a pasa òf un un spesialista òf algu ku a haña un aanwijzing òf algu, no. E ta algu ku mas drenta pa bin tra riba dje. Anto, entre otro, bo ta mira den akuerdo di gobernashon tambe e lei beg aki ta pone ei den. Entonces esei si mi kier a korigí tambe di parti di e pregunta ku señor Cooper a hasi, pasobra no ta solamente un geval, pero nos a drenta pa tra riba e kosnan aki, nos a kuminsá mesora traha riba nan. E parti di wardamentu mi a haña tur e splikashonnan, m'a kuminsá mesora tambe pidi e profeshonalnan pa duna mi kontesta riba dikon hende tin ku warda asina tantu. Anto tin dos parti, anto mi ta kere mi ta pidi señor Alcalá, dòkter Alcalá tambe pa koregi mi òf yuda mi den e parti ei ku mi no no a komprondé bon. Un di e puntonan ku bo tin ku wak ta Bo mester sòru pa bo tin pa e pa bo tin e kalidat, bo mester tin e kantidat di hendenan nesesario pa por hasi e trabou. Anto esei ta keda dirigí dor di e asina yamá moratorium ku hopi aña kaba ta eksistí, kaminda ku nan ta pone un tòp riba e kantidat di spesialistanan ku por tin riba un un poblashon den un pais. Anto a a basá riba esei ta bisa wèl oke mester tantu uroloog, mester tantu neuroloog etcetera. Den práktika bo ta mira ku di un manera òf otro e ora ei tòg nan no ta sufisiente. Anto awor aki ku mi ta un tiki mas aden, sinkuenta dia, bo ta mira ku entre otro bo ta haña sa ku e tin di haber Di kon un spesialista i un dòkter ta aktua tambe pa loke ta trata mi ta manda un hende segun spesialista. Ora ku e spesialista kaba di atendé ku e hende pa e loke ku ami komo dòkter di kas a manda ei, e mester manda e hende bèk pa mi, anto e ora ei e ta bèk mi pashènt. E ta keda ser e spesialista. Loke ku nos ta mira ta ku den práktika hopi bia e hendenan ta keda ser e spesialista. Ki esei ta nifiká? Ku e spesialista ta haña hopi pashènt, anto esunnan ku tin ku drenta, ku e ku e ta kaba kuné, ku tin ku drenta ta ta pashèntnan e ora ei ku e tin hopi tempu pa atendé ku nan. Dus tin tin sierto kosnan ku mi a mira den e sinkuenta dia aki ku lo mester bini i korekshon den dje den manera ku e sistema ta awor aki na Kòrsou kaminda ku mester bay papia ku dòkternan di kas i spesialistanan tokante di nan verwijs i terugverwijs. Ke mende mi ta manda bo pa un spesialista ora bo ta kla pasobra bo pia ta ta malu òf bo pia a operá, bo tin ku bini bèk serka e dòkter di kas. Bo no tin ku keda serka e spesialista pa awor bo bai trobe, awor bo ta wak bo man, bo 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 kabes, bo pia, otro pia òf whatever. No tin ku bai asina. Esei ta un di e kosnan mi ta kere mas splika un tiki bo. Mi ta keda laga pa Adela un un cosa. So esei ta un di e problemanan ku nos ta mirando. Anto ku bo traha riba e kosnan ei, yama yama sa ki konklushon kaba, si bo traha riba e kosnan aki, anto e ora ei nos no ta bai tin e problemanan i sigui tin e problemanan. Anto e un di e kosnan ku ta bai yuda solushoná esakinan ta e manera ku inspekshon ta hasi su kòntròl, el a kaba di splika awor tambe ku e ta wak tur e diferente kosnan ei i e ta bisa tantu e institutonan komo e dòkternan ku hey bo ta hasiendo un kos kinan ku ta robes. Sí, dis pa duna komo komplementashon, bèra mi ta kere un parti grandi ta komo ta organisá e trabou. Ta asina ku histórikamente pa hopi tempu si bo ta papia di e spesialistanan médiko, gran parti tabata traha pafor di hospital. Nan ta ta gewoon individualnan ku tin nan ofisina pafó i ta hasi uso di un instituto. Nan no ta mará na e instituto. Anto solamente e pashènt ta bini nan si, nan ta hasi e ingreep, neem e op, ora e kaba e ta bai kas bèk. Te masha aña a bisa ku gobièrnu tambe a kambia un trayekto pa kambia e struktura ei. Pa yega loke nos ta yama na hulandes un medisch geïntegreerd bedrijf. Ku bo tin un instituto di kuido ku tin su spesialistanan den kas, ku tin sea den servisio òf kontrato ku nan. Kaminda bo por organisá kon ta hasi e trabou pa nan por traha huntu, anto tantu e spesialistanan huntu plus ku e otro spesialismonan. Anto ku e meta un mes mas pa wak kaminda e kuido mester wòrdu duna, dun'é, kaminda e no mester wòrdu duna, no dun'é. Anto e ta enserá manera señora minister a bisa ku e bo tin ku versterk e eerste lijn, loke nos ta yama dòkternan di kas, e kuido primario, mas fuerte bo hasi esei si ta yen estudio internashonal, si nos versterk e eerste lijn kaminda e pashènt a drenta dirèkt, bo por evitá tur e stroom ku ta bai hospital i spesialista, anto esei ta tin no solamente benefisio di sèn, pasobra e kuido di spesialista, hospital ta kosta mas sèn, Pero e ta evitá riesgonan pa e pashènt. Enton esaki mi no ke pa tuma nan tuma na malu, pero di mes si un hende bai un dòkter anto el a wòrdu referí, di mes e dòkter tin ku hasi investigashon. E tin ku bai saka potrèt, e tin ku kue sanger, e tin ku hasi kiko, e koni ta kosta sèn. Pasobra si bo bai spesialista e bisa bo mi ta hasi un dje koni, bo traba ku e spesialista tambe. Pues esei ta realidat. Pues e tipo di koni mester wòrdu reforsá. Gobièrnu a apoyá i a bisa ku e ta di akuerdo ku e visiedokument di Curaçaose Huisartsenvereniging ku nan a traha aña pasá, den kual ta bisa ku mester reforsá e área di kuido primario. Anto gobièrnu komprometé su mes pa yuda nan den esei. Mi ta kere esei ta un dje partinan mas importante pa nos atendé ku pa evitá e stroom grandi di pashèntnan. Anto un bes mas, Sigur si bo papia di prevencion di malesa, e grootste deel di prevencion primario ta den cuido primario. No ta ora e laña tur e complicacionnan caba cu mester bay specialista. Nos ta nos ta mira door di añasnan, tur e transcurso di añanan cu mas y mas nos ta n'e end van de rit. E mester ta ey si, bo mester por trata un hende bon den un intensive care, duna e hartkatheterisatie, spula e nir, pero si nos pone atencion solamente na esey y nos no inverti den e cuido, inverti den e cuido primario, nos no ta yega nunca. E hospital nobo e tin cu bini, e lo bini, e lo bin cu mas capacidad pa cierto cos, entre otro pa spulmento di nir, pero mi ta sigur cu si nos no inverti den e parti primario aki, aki dies aña atrobe e stula no ta yega. Nos mester mas specialista di nir, nos mester mas specialista di curason. Dus, mi ta kere mester buska un balansa si, anto mester traha riba tur e frontnan pareu. Anto pa loke ta trata e parti di hospital, mi ta kere ku e parti ei tambe, tambe nos tabata preparando pa bay sali riba e parti ei tambe, bosnan a ripara ku tin e hospital ta constru ta ta den construccion, Tin hopi papiamentu rondó di dje. M'a yega haña, ora m'a tuma e puesto, e mesun dia dia bintitres di dezèmber m'a haña un pakete diki ku e evaluashon ku e gobièrnu anterior a laga hasi. I e rapòrt aki di mes m'a bisa tambe mi mester e tempu pa nos studia wak ta kiko tin aden, anto alabes tuma nota di unda nos ta pa loke ta trata e hospital. Anto loke ku nos ma haña tambe mesora tabata ku despues di shete dia, ku ta den desèmber, tambe a bin un notifikashon di parti di SONA ku gobièrnu tin kontrato kuné, e beheersovereenkomst ta, gobièrnu a duna SONA e trabou pa hasi e trabou. SONA a manda bisa ku e no ke sigui ku esun ku el a kontratá pa yud'é begeleid e trabou ku ta Berenschot. Anto e ora ei mesora komo minister m'a manda bisa duna mi chèns pa por evaluá tur kos, no stòp e trayekto ku Berenschot, duna mi chèns un ratu pasobra nos a haña un rapòrt, laga nos wak kiko e kos ta. Anto m'a pidi e ora ei pa sigui traha un ratu ku otro, anto duna nos chèns pa nos por evaluá. Esaki Sona a ninga di hasienda, Sona a bisa no, m'a paga muchu plaka kaba na Berenschot, dus ami no ke hasi esei, mi ke buska un otro manera pa mi haña atendele. Esei a bai i bin, i na un sierto momento m'a pidi nan tur dos, nos a ta tin hopi inkietut den komunidat pa loke ta trata e konflikto aki, pasobra tur hende ke na hospital, anto bo ta mira ku enan ku ta e hospital pa bo ta bringando ku otro. E ora ei m'a pidi nan pa tene un ratu di media stilte, mi a buta un komishon di tres hende papia ku nan wak ku por yega na un solushon. Esaki no a duna e resultado ku mi a pensa ku e ta duna. E ora ei m'a bisa Sona, bo tende, bo no ta tende, bo ta sigui traha tòg, tur bo ta responsabel pa kualke kos ku bai robes. Ami ta sigui ku e trayekto di evaluá e rapòrt. E rapòrt ta riba mesa na e momentunan aki nos ta kabando ku e e opinion di e minister aki di ki e ta mira i kiko ta e kosnan ku a pasa i un di e puntonan sigur ku e rapòrt a mustra ta i e rapòrt ta bisa ta ku SONA komo esun ku a tuma e trabou aki di parti di gobièrnu no a tene e kosnan den man manera mester tabata. Anto esei ta e bèrdat. Anto e ora ei el a bisa tambe ku gobièrnu no ta tin bon regí riba e proyekto. Ke men di gobièrnu tuma regí. Anto e ora ei einan mi ta na e momentunan aki ku nos ta bini ku un e proposishon di kon gobièrnu por tuma regí di e proyekto aki, anto pa sòru pa e e trayekto aki yega na un fin final, un final felis mas lie posibel. Awor aki Sona a indiká ku e ta el a el a mira ku nan a tene un pèrskonferensia tambe mustra ku nan ta trahando, ku e konstrukshon no a para niun dia, esei ta sigui, pero gobièrnu lo bini ku su manera di mira kon ta hasi pa gobièrnu tin mas regí riba e proyekto, ke mende ku gobièrnu tin su proyekto den man, anto pa sòru pa bèrdat e hospital bini kla, manera nan a bisa ora ki nan mas òf ménos kompleto ku muebles i tur kos den e di dos parti di 2018. Pero mi ta spera ku ta yega nèt e tempu tambe ku promé ku nos baha ku nos a mustra e ora ei kiko ta e direkshon ku mester bai pa loke ta trata e hospital aki pa asina e bèrdat nos garantisá ku Kòrsou ta bai tin su hospital mas lie posibel. Ok. Volgende vraag? Sí. Bon tardi. Mi tin dos pregunta. Por fabor, mi ta hasi na hulandes, pero kontestá mi na papiamento. De eerste vraag is, onder de wet die er nu is, is het mogelijk dat een, dat een basisarts, iemand die geen specialist is, wel als specialist werkt op het eiland? En mijn tweede vraag is, is het ook zo dat er artsen nu wel verplicht zijn om bij te scholen op last van bijvoorbeeld de SVB, om daar onder SVB te Twee vragen. Ja, de eerste vraag, of de, ja, ons, we hebben op dit moment de wet uitoefening geneeskunde uit 1958 en die erkent niet direct specialismen. Dus je bent geneeskundige. Op het moment dat je afstudeert aan de universiteit als arts, ben je geneeskundige. Basisarts, dat woord bestaat eigenlijk niet. Je bent gewoon geneeskundige. Je bent dokter. En het is zo gegroeid in de loop der tijd dat je daarna specialist zou kunnen worden en opleiding kan genieten. Dat is dus in Nederland, Amerika, overal. Wij hebben dat dus niet. Die wet uitoefening geneeskunde kent geen specialisme. Dat wordt dus opgevangen met de wet BIG. Want dat moet je sowieso eerst geneeskundige zijn en daarna specialist. Wat Curaçao en eigenlijk de andere eilanden van Nederlandse Antillen hebben gedaan is, je moet dus overleggen je artsdiploma, die wordt gecontroleerd en zogenaamd geviseerd, betekent aan de achterkant. Dan ben je geneeskundige, dus dan mag je gewoon als geneeskundige werken, als arts. Heb je daarna een vervolgopleiding gedaan als specialist, dan word je gevraagd om dat te overleggen. En dan wordt zo goed en zo goed mogelijk nagekeken waar is de opleiding van specialisme gedaan, wat is de inhoud van die opleiding, om dan als, zeg maar, bij de ministerie te zeggen, oké, er zijn genoeg aanwijzingen dat je als specialist ook kan werken. Maar formeel erkent de wet alleen geneeskundigen. Dat klopt. De tweede vraag was omtrent bij- en nascholing. Nee, op dit moment is er geen verplichte bij- en nascholing middels de wet. Dat zal met de BIG wel komen. Maar vooruitlopen op de BIG hebben eigenlijk de lokale huisartsen, de Curaçaose Huisartsenvereniging, heeft dat zelf gestart. En dat is enkele jaren geleden. Hebben zichzelf de opleidingseis opgelegd. Dat hebben ze gedaan middels een convenant. Ja, convenant met toen de BZV, Bureau Ziektekostenvoorzieningen en de SVB. Ze hebben zich de eis opgelegd dat ze per elke 2 jaar minimaal 40 uren aan bij- per jaar moeten doen. En dat is eigenlijk conform wat in Nederland gehanteerd wordt. En nogmaals, het is niet bij wet, maar dat hebben ze samen met een convenant met de SVB zelf afgesproken. En ze hebben dat geratificeerd volgend vorig jaar, in 2016. No? Oké. Bob, siguiente pregunta. Ik heb een vraag voor inspecteur Pereira. De minister zei net, de kwaliteit van de zorg heeft een heel hoog niveau. Mijn vraag is, er is nu een verbeterplan in de maak. Wat valt er te verbeteren? Flauw antwoord, maar er valt altijd heel veel te verbeteren. En dat komt omdat er ook heel veel verandert. En als er heel veel verandert, moet je ook andere dingen gaan doen. Dus dat is het algemene structuurantwoord. Maar wat ik zeg, en waarbij ik ook naar de minister wees, er wordt denk ik op een zodanige manier met mensen omgegaan dat daar nog heel veel aan te verbeteren valt. En dat heeft dus ook heel veel te maken met houding, attitude. Hoe gaan wij met elkaar om? Welke waarden willen wij met elkaar hier vertegenwoordigen? En met welke waarden willen wij patiënten behandelen? En willen we met elkaar ook omgaan? Maar ook, en dan zit je veel meer in de kwaliteitsborging, dat is hoe spreken wij elkaar aan? Het blame-free elkaar aanspreken. 360 graden feedback. Maar dan heb je allemaal van die technische termen vanuit de HR-sfeer. Maar dat is wel waar het over gaat. Zijn wij in staat om intervisie aan elkaar te geven? Zijn we kritisch op elkaar? Zijn er complicatiebesprekingen en leren we daarvan? En implementeren we ook de verbeteringen die we met elkaar overeenkomen? Zijn wij ook bereid om te zeggen dat de ene behandeling van een specialist bijvoorbeeld beter is dan een ander, omdat dat blijkt uit de literatuur? En zijn we ook bereid om die verandering door te voeren? Dus zo kom je steeds verder, maar kom je ook steeds verder in de borging van de kwaliteit. Mi ta kere mi ke bisa einan pa bon kla ku mi manera di mira e kos aki, en berdat, ami ta haña i loke ku bo ta tende ku e pashènt na Kòrsou no ta kontentu. E no ta kontentu pasobra. Por ehèmpel, den hospital, el ta wardando riba spesialista pasa. Bo mester por sa ku bo spesialista ta pasa, ku no ta un ko-asistente pasa. Ku famianan ke papia ku dòkter, mester tin spesialista ku ta pasa. Esei ta papiando riba dje tambe. Anto, ami ta kere ku e yu Kòrsou, nos hendenan tin derecho di esei. Ora bo ta malu, bo mester por sinti ku bo tin un partner den bo spesialista, den bo dòkter, den bo verpleegster. Ke men esei nan ta kosnan ku nos tin ku hasi, anto e ora ei e hende ta sinti tambe ku e ta bon tratá. Anto e parti ei, mi ta haña ku nos mester pone hopi énfasis pa dje i e parti mi ta kompletamente di akuerdo pa nos hasi asina i papiando ku e spesialistanan i tambe ku vooral e huisartsenvereniging, mi a haña e sentimentu i e seguransa ku ta esaki ta direkshon ku nos ta bai. Ke men di mi ta mi ta konta ku aunke ku por ta mi no ta minister mañan riba e puesto aki, riba e parti aki, pero lo mi sigui vigilá e parti aki i mi ta kere ku sigur e loke ku pueblo di Kòrsou meresé e mester haña. Anto p'e motibu ei awe ta importante pasobra e e loke ku nos ta poniendo aki pa kuminsá kana ta pa garantisá eksaktamente esaki. Siguiente pregunta. Sí, mi mi tin algun pregunta eigenlijk. E parti di e beg pa mi no tabata hopi kla dikon ta awor numa tin ku bai implement'é, esei ta unu, dikon awor numa. I si mi bai bèk riba e parti di Fasiyun tambe, ya nos a kuminsá papia di dje kaba, dikon ta awor numa a ripará ku dòkter Fasiyun su kosnan ta un tiki twijfelachtig, dikon ta awor numa despues ku el a operá masha tantu hende kaba, etsetera. I e otro tambe for di e audit di Sehos despues di insidente ku a tuma lugá na fin di aña, a sali ku mester tin mas presensia di spesialistanan den hospital riba kon leu nos ta ku e trayekto aki. Mi sa ku e ta hopi difísil, mi sa ku nos papia ku spesialistanan ku ta bisa ku nan tin nan hipotek ta pagando kaba. Kiko gobièrnu ta hasiendo pa esaki i kon leu nos ta ku esaki? Bo, per parti di bed en todo caso mi pone pone asina aki. Ber e ley a worde tuma den Antillas na 2009, anto e implementacion mester a worde sosode pa cada isla individual. Anto esey pa diferente motibo no a yega aan bod nunca, aunke a traha diferente den 2011 diferente concept-landsbesluiten cu ta regarda e beg. Despues el a bin un periodo ku el a sak den otro pa falta di personal di nos ministerio. Un bia mas, den 2013 nos a peke op, sorry, 2015, dieseis nos a peke op atrobe, te ku el a kondusí na 2016 ku nos a implementá e artíkulonan di kalidat. E ta un weg, sorry, e ta un lei un tiki kompliká den sentido ku a traha un kaderwet, anto riba mester a traha via landsbesluitennan implementá diferente kos. No solamente dis pa habri un registro para Definí kiko bo ta bai registrá, kon bo ta bai tutsa e dokumentonan dje hendenan, ki bo ta hasi pa usa pa nan por reinskribí kada sinku aña. Anto tambe enkele bo tin ku lanta un par di komishon. Un di nan ta kua komishon ku ta bai rekonosé e diplomanan. Anto dikon pasobra mester tene kuenta manera dòkter Pereira bisa ku desaroyonan tambe. Un ta tur kos ta Hulanda, tin kosnan den Europa tambe, sobrá Europa tin ku tene kuenta ku nan tambe na Merka. Anto, awendia mas i mas nos no ta bai over na rekonosé universidatnan riba nan mes, di kuido òf loke sea, pero nos ta wak si universidatnan ku a wòrdu akreditá dor dor di organisashonnan internashonal ku ta supervisá kalidat. Dus tin desaroyo ku nos tin ku tene kuenta ku nan ta esei a tarda e proseso. Mi tin ku bisa ku mi mes tabata den e trayekto pa implementá e landsbesluit di aña pasá. I e ta tuma basta tempu. Bo tin riba diskushonnan, bo tin ku zoek e kosnan uit, pasobra e kosnan ta keda kambia. Spesialismo, por pa menshoná un kos, e tipo di spesialismonan ku ta wòrdu rekonosé na Hulanda awor aki, si bo kompar'é ku sinku aña pasá, tin bien a bin seta. Plus tur nan opleidingseisen-nan, kiko nan mester hasi na enseñansa pa por wòrdu rekonosé komo spesialista. Dus e por ta un proseso kontinuo ku ta sigui kana, anto e ta tuma su tempu. Dus despues tambe ora di implementa e bes e lo tuma su tempu tambe. Mester e aparato y e aparato y lo bin na inspeccion, esey mester busca hende nobo p'e tambe pa hou eseynan bay. No? E parti di, ya, e parti di e aanwijzing cu auditoria mi no por bisa mashá. Ja, maar wil je nog wat zeggen over die, waarom, haar vraag was waarom nu pas, nu pas die ene geval? Kijk, in principe, er zijn twee grote partijen als het gaat om het uitvoeren van de wet. Of althans als het gaat om de wet en hoe ga je daarmee om. Eén is de uitvoering van de wet en twee is het toezicht op de wet. De uitvoering van de wet ligt bij het ministerie en dat is het controleren van de papieren als mensen binnenkomen. En als ze, voordat ze gaan werken. En twee is het toezicht op de wet en daarvoor is de inspectie. In principe is de inspectie niet om het werk van het ministerie over te doen. Maar er kunnen omstandigheden zijn die werken als een soort klokkenluider. Dan kun je ergens een melding krijgen en die melding die kan overal vandaan komen. Op grond waarvan je zegt van nou, dit klinkt serieus en dit moet onderzocht worden, want dit raakt direct de kwaliteit van de zorg. En zo'n signaal kan op elk moment komen. En dat signaal komt toevallig nu, een paar weken geleden. Maar dat signaal had ook 3 jaar eerder kunnen komen, had ook 3 jaar later kunnen komen. Wat van belang is, is om te zien dat het systeem van uitvoering en toezicht werkt. Het toezicht heeft nu het signaal opgepakt en nu met kwalitatief deskundige mensen het onderzoek ingesteld. Om te zorgen dat we die kwaliteit kunnen borgen die we aangeven dat de mensen hier mogen verwachten op Curaçao. Nos ta pasa awor pa e dos tanda di pregunta, mi ta kuminsá na mes atrobe. Si, e parti ku m'a puntra tambe ta ku e trayekto dor pa bin e audit, for di audit a bini, por ehèmpel, komunikashon, ku tin falta di komunikashon, tambe tin falta di presensia di spesialistanan den hospital mes. Sa papel ba awor tambe, pero kon leu gobièrnu ta riba e trayekto aki, paso mi sa ku tin hopi spesialista ta bisa ku nan tin nan ofisina, nan tin nan hipotek ku ta pagando, bo bai nan bai idena. Kon leu nos ta aki, kiko gobièrnu ta hasiendo pa Te kere, e punto, en todo kaso, prinsipal, pa loke ta trata e hospital ta, e idea ta pa den hospital bo tin tur spesialista, nan yam'é geïntegreerd medisch specialistenbedrijf. Ke men ta nifiká ku spesialistanan ta einan, nan no ta pafó, pero nan ta paden ta atendé tur e pashèntnan i esaki lo tin konsekuensia ku e servisio ta bira mihó. I esei ta un di e puntonan sigur. Anto, te ainda esei ta asina di mes, ora bo kambia un sistema, bo tambe haña ku tin hende ku no ta di akuerdo kuné. Pasobra tin hopi diskushon tambe, mi ke nos ta kòrda, hopi diskushon ku mester sigui ku e sistema ei sí òf no. Finalmente, gobièrnu a tuma e desishon ku e ta bira un geïntegreerd medisch specialistenbedrijf. Dus e ora ei tur hende lo tin ku bai kustumá ku e sistema nobo ku ta bini. Ora ku hospital tei, anto e ora lo mester tin tambe, ta ku hende nos ta traha, lo mester bai tene kuenta tambe ku otro kon ta bai sali di un sistema pa bai den otro sistema. Ke men tin hopi trabou pa bai hasi pa loke ta trata. Esaki e tambe ta un sistema nobo, manera nos mira kaba, kaminda ku e loke ta para sentral, i esei ta para kompletamente su tras, ta e pashènt. Esun ku tin ku risibí e kuido pa e por tin un bon trato i tambe na otro banda ku esnan profeshonal ku ta trata di un manera i un ambiente pa nan por traha na un manera profeshonal den dje tambe. Ke ke esei? Mi ta kere ta korekto, di banda di esei mi tin ku bisa ku e último 6 añanan sigur, e maneho ta di gobièrnu ku si mester bin spesialista nobo, ku mester traha den hospital, nan mester drenta servisio di hospital. Dus nan no tin mag vestig nan mes vrij mas. Esei ta eigenlijk sowieso maneho. E di dos parti maneho, mi sa bisa bera, mester kana un trayekto pa esunnan ku ya tin kaba, ku tin na ofisina, ta kon nan ta bai integrá. Pero esei ta e maneho si. Anto, esei ta forma parti di transishon tambe, eigenlijk, di kuido di loke nos tin awor aki, pa un HNO model di hospital nobo. Un bes mas, no ta bai solamente pa un edifisio ku muraya, ta bai ta kon ta duna e kuido. Nos ke bai dilanti bera e kuido mester kambia. Kon ta anda ku otro, pero tambe kon ta funshoná. Anto, p'esei den HNO tambe a traha tur e ruimtes, tambe tin tur e spreekkamers di spesialistanan pa gran parti einan. Awor si tin un mester wak kon ta repartí trabou, paso a bisa e kantidat di kama lo ta menos, dus lo bin un samenwerking entre otro klínikanan ku HNO. Pero e uitspraak ta asina ku e spesialistanan dado momento mester integrá den e kuido di hospital. Señor Cooper. Inspecteur Pereira, kunt u met een simpele ja of nee zeggen dat of dokter Fasioen een chirurg is? Gewoon ja of nee? Ik heb net gezegd, het onderwerp van onderzoek. Dat blijft mijn antwoord. Het is onderwerp van onderzoek, dus daar is nog geen ja en geen nee. Maar zolang er twijfel is, is de maatregel van kracht. Ok, mi ke gradisí nos minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, señora Zita Leito, i su dos konseheronan, bedankt voor de aanwezigheid en alle informatie die beide van jullie met ons hebben verschaft vanmiddag. Maar ik moet deze ronde nu afronden, want we hebben een